Lihada kata sana Imam Malik alaihi ridwanullah, Malik bin Anas, imam madhab yang kedua, gurunya Imam Syafi'i, semua perkataan boleh terima, boleh tolak, kecuali Tuhan punya makam. Ini makamnya merujuk kepada Rasulullah, beliau mengajar di Masjid Nabawi. Tuhan punya makam nih mesti terima, tidak ada ruang untuk berfikir apalagi menolak kata-kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qul innama ana basyarun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, saya ini adalah manusia seperti kamu, yuha ilayya, tapi saya diberi wahyu. Mau jangan pandang saya manusia saja, betul saya manusia sama seperti kamu, untuk kamu meniru kepada saya, karena Allah ciptakan saya manusia seperti kamu. Kamu makan, saya makan, kamu tidur, saya tidur, kamu berkahwin, saya berkahwin, kamu susah, saya susah, kamu gembira, saya gembira. Ada kesamaan pada sifat zahir antara manusia dengan Nabi Muhammad SAW yang juga diutus oleh Allah sebagai manusia, supaya tak ada excuse daripada manusia untuk mengatakan Nabi itu kan bukan manusia. Tak ada sebab kita untuk mengatakan kalau tak ada ruang untuk kita mengikut kepada baginda Rasulullah sementara beliau juga manusia. Daripada mana sih kita boleh menyikapi perasaan gembira dan sedih selain daripada kita mencontohi kepada Rasulullah? Bagaimana kita menyikapi kepada istri melainkan daripada cara Nabi menyikapi kepada istrinya? Bagaimana kita akan makan mengikut Nabi makan kalau bukan Nabi tidak makan? Mesti kita meneladani Nabi, sebab apa yang ada pada Nabi itu pada kemanusiaannya ada kepada kita, yang kita boleh contoh kepada baginda Rasulullah SAW. Oleh sebab itu tidak diutus oleh Allah Nabi daripada kalangan malaikat, karena asal usulnya sudah beza. Katanya kalau di atas muka bumi ini tak ada kecuali malaikat, kami akan utuskan Rasul daripada malaikat juga. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim. Namun kita tidak boleh melihat pada kemanusiaan Nabi sama manusia seperti kita. Yuha ilayya, dia manusia untuk kamu dapat contoh dan teladani, tapi dia menerima wahyu, kamu tidak. Memahami wahyu ini yang penting pada Nabi SAW. Dia menerima wahyu daripada siapa? Dia mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Berita disampaikan oleh Nabi ini daripada zat yang ilmunya tanpa sempadan, daripada zat yang kuasanya tanpa sempadan, daripada zat yang keagungannya tanpa sempadan, daripada zat yang kekayaannya tanpa sempadan. Jadi yang disampaikan oleh Nabi ini daripada yang maha kuasa Subhanahu wa ta'ala, yang tak ada ruang pun daripada kita punya otak untuk memikirkan kata-katanya perlu diterima atau tidak. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, yang datang daripada Rasul ambil, bukan pikir kemudian, ambil dulu, nanti baru cari hikmahnya. Ada yang perlu kita sikapi kepada hukum hakam yang datang daripada Rasulullah. Bila datang hukum hakam daripada Rasulullah, katanya laki-laki dengan perempuan dalam warisan 2 kali ganda, terima dulu. Ini tidak adil ini. Macam mana laki-laki boleh 2 kali ganda? Kita equality. Equality, kalau begitu laki-laki boleh mengandung juga lah. Katanya kalau akan mencatat ilmunya Allah ini dengan berlipat kali ganda jumlah lautan ini akan habis semuanya, sementara kalimat Allah belum habis. Ayat ini ingin memberitahukan bahwasanya yang disampaikan oleh Nabi itu daripada hal-hal yang gaib itu, tentang surga, tentang neraka, yang nampaknya sukar dicerna oleh kita punya akal pikiran. Itu yang disampaikan oleh Nabi, bukan buatan Nabi, bukan inspirasi Nabi, bukan hasil tafakkurnya Nabi. Itu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang diberitahukan oleh Nabi itu wahyu dari Allah. Perbezaan kita dalam mendengarkan khabar, bila datang daripada Nabi dan khabar datang daripada selain Nabi, selain daripada Nabi, kita boleh terima, kita boleh tolak, boleh tak percaya, sehingga terbukti apa yang disampaikan berita itu benar atau tidak. Kalau ada orang berbicara kepada saya bagi tahu
Di luar sana ada bagi tahu. Di Masjid Mu'ad ada majelis ta'lim pembacaan tafsir surat Al-Kahfi. Ya kan, kalau orang di luar berbicara seperti itu, orang mendengarnya saya tak percaya, tak salah kalau tak percaya. Sehingga dia datang, oh betul ada nampak di situ orang hadir majelis taklim baca surat Kahfi. Ini kalau yang berbicara manusia biasa, kita boleh untuk berpikir untuk menerima atau tidak, atau menolaknya kalau tak ada bukti. Tapi kalau Nabi yang berbicara, tak ada ruang kita untuk berpikir menimbang, betulkah atau tak betul Nabi cakap? Tak boleh. Nabi itu kalau bercakap pasti betul. Atau tak terima, yang salah kita punya otak. Disebabkan Nabi ya yang berbicara bukan kapasiti akal pikiran. Oleh sebab itu sikap seperti ini ditunjuk oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika diberitahu kepada Abu Jahal. Katanya, ya Abu Bakar, kawan kamu dakwa, dia pergi semalam pergi ke Baitul Maqdis dan malam juga dia balik. Katanya, in qala faqad sadaq. Kalau dia cakap seperti itu, dia betul. Katanya, macam mana ya? 1 bulan pergi, 1 bulan balik, ini pergi semalam balik semalam. Kan otak siapa boleh terima time itu? Kalau kita berbicara zaman ini orang pergi ke Baitul Maqdis daripada Mekah, daripada pergi ke Baitul Maqdis, kalau dia ada private jet, ya kan? Kalau diberitahu orang pergi kalau orang dulu memberitahu kepada kita yang hidup zaman teknologi ini, ada orang pergi ke Baitul Maqdis, pergi balik dalam 6 jam. Kita akan jawab, bukan impossible. Kalau dengan private jet pergi. Tapi kan Abu berbicara time itu, lah private jet, wala kapal terbang yang ada kuda dengan onta. Yang perjalanan ketika time itu 1 bulan pergi, 1 bulan balik. Akal siapa boleh terima time itu? Paham dong? Sayyidina Abu Bakar kata kalau dia cakap begitu dia betul. Dia tidak lagi pakai mizan neraca kayu ukur pada akal. Sebab yang kita fikir dengan akal, batasan akal kita lah yang cipta apa yang kita fikir. Bagaimana kita boleh jadikan keupayaan akal kita yang kita cipta dalam kekuatan sendiri untuk berfikir, untuk kita memikirkan tentang kuasa Tuhan Subhanahu wa ta'ala. Paham dong, kita dalam Quranul Karim itu singgasana Ratu Balqis dibawa daripada Yaman pergi ke Sabak sebelum 1 kedipan mata. Paham dong? Hitam itu ketika dibawa pakai apa ya? DHL code. Tak koyak dia punya dia punya cadar tuh, kayunya pun tak ada sama sekali. Lah ada calar wala apa, kelajuan itu macam mana di bawah. Kalau kita guna akal, agaknya kelajuan macam mana itu? Kalau laju pun kan bertentangan dengan angin itu. Ini berbicara tentang hal di luar akal untuk nak berpikir, karena ini satu hal yang Allah buat, bukan manusia buat. Tidak boleh disamakan apa yang manusia buat dengan apa yang Allah buat. Kalau kita bagi tahu kepada Abu Jahal, kalau kita boleh pergi ke Baitul Maqdis 3 jam, pergi 3 jam balik daripada Mekah, ikut akalnya Abu Jahal tidak mungkin, sebab akalnya pikir onta. Kita di sini pikir private jet. Cara berpikirnya sudah berbeza. Ini antara manusia saja sudah dapat boleh membezakan. Lah Allah Subhanahu wa ta'ala, tak akan kita nak ukur Allah dengan kita punya teknologi. Paham dong? Ada sikap yang ada pada Nabi, kata-kata yang ada pada Nabi betul. Otak kita tak terima, bukan menjadi satu kayu ukur untuk menimbang kata-kata Nabi. Walihada kata Imam Malik alaihi ridwanullah, Malik bin Anas, imam madhab yang kedua, gurunya Imam Syafi'i, semua perkataan boleh terima, boleh tolak. Kecuali Tuhan punya makam nih, ini makamnya merujuk kepada Rasulullah, beliau mengajar di Masjid Nabawi. Tuhan punya makam nih, mesti terima. Tidak ada
apa namanya apa itu ruang untuk berpikir, apalagi menolak kata-kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qul innama ana basyarun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, saya ini adalah manusia seperti kamu. Yuha ilayya, tapi saya diberi wahyu. Kamu jangan pandang saya manusia saja. Betul, saya manusia sama seperti kamu. Untuk kamu meniru kepada saya, karena Allah ciptakan saya manusia seperti kamu. Kamu makan, saya makan. Kamu tidur, saya tidur. Kamu berkahwin, saya berkahwin. Kamu susah, saya susah. Kamu gembira, saya gembira. Ada kesamaan pada sifat zahir antara manusia dengan Nabi Muhammad SAW yang juga diutus oleh Allah sebagai manusia, supaya tak ada excuse daripada manusia untuk mengatakan Nabi itu kan bukan manusia. Tak ada sebab kita untuk mengatakan kalau tak ada ruang untuk kita mengikut kepada baginda Rasulullah sementara beliau juga manusia. Daripada mana sih kita boleh menyikapi perasaan gembira dan sedih selain daripada kita mencontohi kepada Rasulullah. Bagaimana kita menyikapi kepada istri melainkan daripada cara Nabi menyikapi kepada istrinya. Bagaimana kita akan makan mengikut Nabi makan kalau bukan Nabi tidak makan. Mesti kita meneladani Nabi, sebab apa yang ada pada Nabi itu pada kemanusiaannya ada kepada kita, yang kita boleh contoh kepada baginda Rasulullah SAW. Oleh sebab itu tidak diutus oleh Allah Nabi daripada kalangan malaikat, karena asal usulnya sudah beza. Katanya kalau di atas muka bumi ini tak ada kecuali malaikat, kami akan utuskan Rasul daripada malaikat juga. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim. Namun kita tidak boleh melihat pada kemanusiaan Nabi sama manusia seperti kita. Yuha ilayya. Dia manusia untuk kamu dapat contoh dan teladani, tapi dia menerima wahyu. Kamu tidak. Memahami wahyu ini yang penting pada Nabi SAW. Dia menerima wahyu daripada siapa? Dia mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Berita disampaikan oleh Nabi ini daripada zat yang ilmunya tanpa sempadan, daripada zat yang kuasanya tanpa sempadan, daripada zat yang keagungannya tanpa sempadan, daripada zat yang kekayaannya tanpa sempadan. Jadi yang disampaikan oleh Nabi ini daripada yang maha kuasa Subhanahu wa ta'ala, yang tak ada ruang pun daripada kita punya otak untuk memikirkan kata-katanya perlu diterima atau tidak. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu. Yang datang daripada Rasul ambil, bukan pikir kemudian, ambil dulu, nanti baru cari hikmahnya. Ada yang perlu kita sikapi kepada hukum hakam yang datang daripada Rasulullah. Bila datang hukum hakam daripada Rasulullah, katanya laki-laki dengan perempuan dalam warisan 2 kali ganda, terima dulu. Ini tidak adil ini. Macam mana laki-laki boleh 2 kali ganda? Kita equality. Equality, kalau begitu laki-laki boleh mengandung juga lah. Kalau mau equal, ya kan? Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala satu dengan yang lain berbeza untuk saling melengkapi, bukan saling bersaing. Diagihkan tugas oleh Allah Subhanahu wa ta'ala supaya masing-masing mengambil peranan pada tugas. Allah dah letakkan tugas itu dulu sebelum dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala akan manusia. Paham dong? Kalau laki-laki boleh kawin lebih daripada satu, perempuan boleh kawin lebih dari satu. Betul nasabnya, nasab kepada siapa? Semua benda mesti sama dalam hal ini. Dan dalam hal ini Rasul dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kekuatan yang diberikan untuk diikuti, diterima dan ditaati oleh umatnya. Qul innama ana basyarun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Baginda Rasulullah SAW menentukan hukum hakam kalau saksi laki-laki 1, perempuan 2. Dah hukum di situ, dah hukum tuh. Kalau ini hukum dipertikai oleh orang bukan Islam, oleh orang kafir, mungkin
Tapi kalau orang Islam, Quran itu dipertikai hukumnya, perlu diperhatikan dasar iman kepada Allah dan Rasulnya itu apa dia paham. Faham tuh? Walihada menyikapi kepada wahyu ini diterima terlebih dahulu, faham tak faham nomor 2. Walau kadang-kadang pelik kalau ada orang masalah warisan dan sudah jelas hukum hakamnya, lebih kepada untuk pergi ke mahkamah untuk bagi samarat tuh. Dan hukum Quran ada di situ. Faham dong? Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Barang siapa yang ingin mengharapkan pahala di hari perjumpaannya dengan Tuhannya, maka hendaklah dia beramal dengan amal yang saleh dan tidak menyekutukan Allah dalam ibadahnya dengan sesiapapun juga. Ini juga yang saya sebutkan tadi pada awal tentang ibadah, tentang amal itu dikatakan ibadah jika dilakukan dengan ikhlas. Tidak menyekutukan dalam ibadah selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Barang siapa yang ingin mengharapkan pahala nanti di akhirat, beramal yang saleh dan tidak menyekutukan Allah dalam amalnya, maknanya jangan sampai tidak ikhlas dalam beribadah. Kalau dia beribadah dia tidak ikhlas, dia riya, maka tidak dikatakan itu sebagai satu ibadah. Demikian penghujung daripada surat Al-Kahfi yang menentukan tentang ikhlas. Nah, wallahu ta'ala a'lam bissawab. Kita akan sambung pada surat Maryam pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Satu-satunya surat dalam Al-Quran yang diberi nama perempuan. Dia tak ada surat Khadijah, tak ada surat Fatimah. Walaupun ini Quran kan turun kepada Nabi Muhammad SAW, kan? Kalau mesti ada surat nama perempuan yang mesti ditulis di situ, Siti Khadijah itu juga Sayyidat Nisaul Alamin atau penghulu kaum wanita di surga pun juga sama dengan Siti Maryam. Tapi Siti Maryam di zaman Nabi Isa, Siti Khadijah di zaman Nabi Muhammad SAW. Kenapa tak ada surat Khadijah? Kenapa tak ada surat Fatimah yang juga penghulu kaum wanita di surga? Kenapa tak ada surat Aisyah walaupun paling disayang juga oleh Nabi SAW? Tapi ada surat namanya surat Maryam. Oke, mungkin nama tak ada surat namanya surat Khadijah wala Fatimah. Ada tak sebutan Fatimah atau Khadijah dalam ayat dalam Al-Quran daripada 6.666 ayat itu? Tak ada sebutan. Wala nama sesiapapun perempuan tak ada. Yang ada nama Maryam. Lebih 30 kali disebut nama Maryam dalam Al-Quranul Karim. Ini surat yang menyebabkan An-Najasyi Raja Habasyah beriman kepada Rasulullah. Kita akan sambung pada pertemuan akan datang insyaallah. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin